division clear to te in zava in kumthar chibai vek ole tungkar chunga longlai district thil thleng langsar zalte lo thir hole o longlai borsap le CADC caretaker pu amol srivastavan chongte atlo Bangladesh boina awanga sahimna zonga longlai district a lo lutte minister ten ahuna antlo Longlai district a vote nei mi singrat sangkwa zali somni pakhat anom NSSI tu ten sangaw khochunga school sang te tlo kwalin andin hunte zirchian na anne kumsang ni somni panhi chung khan Longlai police ten thu boy jalu za som pariat anne tilal byak chumi kani atuna chanchin kim changsokin Longlai borsap le CADC caretaker pu amol srivastavan chongte atlo ten chakma autonomous district council CADC caretaker mo phurnala tu Longlai borsap pu amol srivastava chuan nithum chama CADC hunpui chongte kamalanagar to in official tenen income hona hun abwat sai baka munpoi mo le na sang a enfia Longlai borsap le CADC caretaker pu amol srivastava hian January ni kwa tho channi chongte thlingin CADC head of department te chu meeting ane puya tlomngai pol sang yang chakma association chakma mahila samiti Mizoram chakma students union le pol dang tenen in mubokin anni hian kumin April tha nei tura be se CADC general election chungchanga chakma ten kumtin April tha an manchin an namle sa khokut bizu ati boy lo nan bizu ma in thanbat sai ani theinan anhena hian ngin na an thlen ani Longlai borsap le CADC caretaker hian tholeni khan CADC new secretariat building government Kamalanagar college Eklavya model residential school le munpoi mo dangte atlo a chongte sub divisional officer civil Dr Manasya Khaimei chau CADC education officer primary school pu Gana Chandra chakma CADC DTO le OSD 2 caretaker pu Sadananda chakma le official dangten an choyo mani Longlai borsap chuan EMRS district level committee chairman ani angin Eklavya model residential school EMRS Dulubonya Kamalanagar chutlo in building tharsak na kalme ka infia EMRS building tharsak me ka hian tuilak na le chongte atanga panna kongte chu siam mabak alani government Kamalanagar higher secondary school le government Kamalanagar college te tlo bokin apanna kong thom thatdan tura infia kunga liamta atang nabar sum cheng vaibel hriat senga sakmek udal thana a CADC new secretariat building pot lo in a enfia CADC PWD thoktu ten an hatho din hun an lo shilfia ani hemin hu hian rural drinking water supply scheme noya cheng vaibel chekwa senga na thomek basanta sora duor muna Kamalanagar chongte rural drinking water supply project chu atlo le a Kamalanagar public school le government comprehensive middle school Kamalanagar te pot lo in zirlai te hena chithum asemba ka income hona huna man puibok Tarlan to angin CADC thune ni jongsong hi nikum December ni sompasari khan larsap chuan alak sak veka ayo in Longlai district borsap chuan CADC hi a inkolri ani Bangladesh boina awanga sahimna zonga Longlai district alo lute minister ten ahuna antlo Chief Minister Puzoram Thangarahman na in nilai ni khan RD Minister Pulal Ratkima Transport Minister Puti Jelal Nuntwanga Pukelal Dongliana MLA le Pu Vanlal Zama ex MP MLA te chuan Bangladesh ram chung boina awanga zona thak bom Mizoram lama sahimna zonga rontlan lutte ahuna antlo Minister le shrai tu dangte hian ral tlante din hun en le anmamote atul anga ahuna en fe in parvatri an thleng pheya ral tlante omlai lok na mun tlo in vantlang inkhom hun an manghalani parvatria relief camp a hian sumfai ba ka bu fai chome lamchi thanem tak an khan ba ka tuilak na dot le sirpulin mutbu le damdoi thanem tak an khan hala khotlang shrai tu tenen po inkomin malak zel dan tur an soi hawa an mamo an soi te po atul anga sarkari na ngai twa zel tur thu an soi bok Minister te vakal hian an thil mu dan le atul angte chu aizol lama sarkar hotu te abik takin Chief Minister po an soi pui tur thu le rahman na arang the angbera ron siam zel ani tur thu soin ral tlan te po mani in pui an thleng ti sha a thamwang taka om tur an du thu an soi bok
Minister te hian ral tlan te chu har satna oma pian khotlang shwai tu tele NGO te shil sel tur le achul dan angas SDO civil chong te hne na po an har satna le mamo thlen zel turin an cha bok he huna hian ral tlan te tan malak na kalmek PhD na min tui kholna an wat sai le thil tul dang te po en ngalin sarkar ayo official sang sang te nen income na hun an mang bok ani Bangladesh Chittagong Hill Trek Kukichin National Army KNA ten thunei na sangjok an ngiat awanga boina thlinga wanga Bangladesh atanga an sahim na zonga Longklai district chunga tlan lut te hi chanchin bat sai lai thlengin mi zathum somsari panhi an tling to ani Longklai district ta vote ne mi singrat sangkwa zali somni pakhat anom Special Summary Revision sangni somni pathum ne zo ta ka Longklai district ta assembly bial pathuma Final electoral roll chu zirtop ni khan Longklai district election officer Longklai borsap ni bok wu amol srivastava chuan DC conference hall a tangzar final electoral roll tangzar ta ka hian Longklai district a vote nei mi singrat sangkwa zali samni pakhat an om ani Longklai DEO chuan a hun taka final electoral roll sangni somni pathum tangzar thei ani chu thoktu te inpek na wang ani thu so in election branch ERO le AERO te chunga lom thu soya hemi atana thopui tu BLO political party le tlom ngai pol te chunga lom thu soibok in than kumani awangin electoral roll chu apoi mo le zwal ti so in voter te chu electoral roll a an chuan dan NG turina cha summary revision pia lama kumtwanin election branch ha luthar inson belle pai le siam that ngai te ti thei reng ani thu soibok Zirtobnia tangzar tak Longklai district final electoral roll sang hi somhi pathuma hian polling station za somriat pakhat oma 36 tuichong assembly constituency a polling station somsari 37 Longklai West assembly constituency a polling station somruk pakwale 38 Longklai East assembly constituency a polling station somli panhi a ani 36 tuichong assembly constituency a vote nei mipa singkhat sangsari zakwa somnga pariat le meichia singkhat sangsari zathum somli anwa in mi singthum sanga zanhi somkwa pariatan oma draft roll aya apun nahi sangkhat za somni paruk ani 37 Longklai West assembly constituency a vote nei mi pa singkhat sangli zali somni pakhat le meichia singkhat sangli zanhi somriat anwa in mi singhi sangriat sasari pakhatan oma draft roll aya apun nahi zasari somruk ani 38 Longklai East Assembly Constituency a voter mi pa singkhat sang ni zanni somriat pakwale meichia singkhat sang thum za somthum pathum anwain mi singhi sanga zali somni panhi an oma draft roll aya apun nahi zanga somthum panga ani Longklai district a hian apumpuya vote nei mi pa singli sangli zaruk somruk pariat le meichia singli sangli sasari somnga pathum anwain mi singrat sangkwa zali somni pakhat an oma draft roll atangin voter sangni zali somni pakhatin an pung ani sex ratio anga chutin 36 tuichong biala voter mi pa sangkhat zen a meichia zakwa somruk paruk an oma 37 Longklai West biala voter mi pa sangkhat zela meichia zakwa somkwa omim 38 Longklai East abiala voter mi pa sangkhat zela meichia sangkhat somruk pakwa an omthunga Longklai district puma voter mi pa sangkhat zela meichia sangkhat pahni an om ani Longklai district final electoral roll sanghi somhi pathum hi mani bial to booth level officer BLO te hna emo electoral registration officer ERO te hna emo DC office election branch emo online in NVSP portal nvsp.in emo electoralsearch.in emo ate adu tan enthei ani ang NYK hwai hotin Longklai National Youth Day sanghi somhi pathum man ani January ni som panhi ningani kha National Youth Day voi somthum pakwana ani a henipol han Nehru Yuva Kendra NYK Longklai hwai hotin Vista English School College venga te zirlai tele NYK naya youth club tenen he hun hi man ani he huna khwalian Longklai District Information and Public Relations Officer Pusila Shwaitwanga chuan kumsang ni somni pathum National Youth Day thupui develop youth develop India thalai te mason na hi India ram mason na ani ti thu mangin thalai kal khom te fuina thu soya ram mahun chu fuina thalai te kuta in hatti soin ramin mahun eng tak ane theinan tu na changa in wa sai na thane atul ti soya thalai te chu mani ma chau ngai lawa ram ta na chortlak ni tum tu ra cha in zirna ngai poi mo tur te ri lo laka in thiar film tur le tumru na ne na ma len tum tur te in afui ani
he hun hi NYK longtlaya NYV pu Johnny H malsom sangan kai shwain kalkhom te lomna thule National Youth Day jawbul asoya Swami Vivekananda thusoi poimo tak chalai te fui phurna tur atar langa Vista English School principal pulal ramhunan thua soibok Sa ko pui thiam philosopher le Ramzalem na swalaya mi pui ri ruwa ram mangai na tu konga tholok tak le chalai te ma khwangai tak Swami Vivekananda pian ni January ni som patni hi kumsang ka zakwa samrat pali khan India sarkar chuan National Youth Day ya puangin kumsang ka zakwa samrat panga atang khan kumtin manchin ani a thupui thanpik nein chalai te fui phurna le chalai te ma khwa atana inwat sai na le zirtir na niatan India ram mun sang sanga manchin ani kumsang ni som hi pani chungin DTO office longtlaya lirthei zakwa pasari zalu ani District Transport Office longtlaya nikum January ni li office kai tan ni atanga December ni som thum office kai top ni thlengin lirthei zakwa pasari registered ni in driving license zakwa somni pakwa pek chwa ani bok District Transport Officer Motor Vehicle Inspector Pu Joseph Lal Thansanga pachwal chuan lirthei apun saklain kongpuite azaw bel to lo awangin lirthei khaltu te anfim khurzwal angai thua soya hunpui wak veta lirthei khaltu te film khurzwal tura cha in che chwal na thleng thin tamjok chu film khur lo wang le dan kala lirthei khal wang ani thua soi December ni sompali sang hi pasari khan District Transport Office longtlai hi honni in nikum December ni somthum thleng khan motor register zathi sangkwa za som pathum atling to ani LSSY tu tin sangaw khochunga school sang te tlo kwalin antin hmungte zirchian na annei LSA General Headquarters longtlai le Sub Headquarters sangaw shrai tu te chuan zirtop ni khan sangaw khochunga school sang te tlo kwalin andin hunle anmomo te zirchian na annei hehuna hian LSA General Headquarters longtlai atangin tumbik chewa Vice President le MC Vanal Rovalai General Secretary le Sub Headquarters sangaw atangin lalding liana President le pu ne turo puya Vice President te antel ani LSA shrai tu te hian sangaw khochunga om school sang primary school middle school high school le higher secondary school te tlo anni LSA shrai tu te hian sangaw khochunga om school sang primary school middle school high school le higher secondary school te antlo ani hehuna hian zirtir tu te nen income ho na nei ni in an school din hun le an momo sang te soi ho na nei ani a zirtir tu ten LSA ten an school ngai saka an tlo awangin an lom thu an soya LSA shrai tu te chuan an har sat na le mamo an soite thei top chain atul angam halak sak nge an tum thu an soi bok ani longtlaya Republic Day sang hi somni pathum mandan tur rel ani Tholeni Khan Additional Deputy Commissioner Pu Abraham Bey Razi Khithi Hovin Longtlai DC Conference Hall Longtlaya Republic Day sang hi somhi pathum mandan tur rel ani a State Sarkar le LADC official tele pol sang IO te antel Chairman Pu Abraham Bey Razi Khithi chuan member kalkhom telom na thu sein kum masalama ramni poimo manchin dan tlang pui atar langa kumsang hi somhi pathuma Republic Day mandan tur soi honi in sports discipline chen khatin Republic Day sang hi somhi pathum puala in elna tournament pat sai andil na pot clear hawa ani bok Meeting chuan kumin Republic Day lom na hi Central Wild Playground ta January ni somni paruk sang hi somni pathum ni nga ni jing da rya ta man ni seti in rela Republic Day lom na ceremonial parade pat sai chati ni in ram man na siam turin parade sub committee din ngal ani Republic Day lom na ata na thil poimo sang bo zuya mala turin technical committee din ani a department let lom ngai pol te ka wa mo phor na sang nga ani bok Republic Day ni ya hian sarkar office zirna inle sarkar quarter sa te nampuan zar factory ani a longtlai khapui chunga damdo in pathum district hospital longtlai Lairam Christian Medical Center and Hospital le Christian Hospital longtlai te chamdol na in Lairam Motherless Home te district jail te Lairam Rescue Center le Gili Drop-in Center te Republic Day pal chan puina thil pek le ni se ti ani bok Kumin Republic Day lom na puala tournament pat sai deal to Sports Association panhi District Volleyball Association longtlai le longtlai District Badminton Association te deal na churem ti sak ani bok Siwai le DRS ten anzuman antitsia zuzar tu hena chanpuina channem tak anhlan let Siwai le hnoya din Drugs Resistance Squad RDS te chuan an report ton bo suin Tholeni Khan khothlang lam ti dumzau achanga
zu chakma chu ron phur lu chu lo changin an man saka an zuman hi an ti chengal ani zu ron phur lu to hi khisarai kumsum thum pariat hustoni pasalti dumzau longlai district ani a zu aron phurlu chan hi an chung kwa har satluat awanga ti ngei na shelo le in hlona mu mal a mu mai lo wanga ron kenglut ani thuwa soi siwai le dia resident adin hungun taka anjir chan nuwa anjuman sakchu ti cha sakin an chung kwa tan puinan bu fai bek khatel sabon dal nestogen in bwalna sabon chini thingpui fele adang te chu an chung kwa tan le sakin tun hnuah rui hlo le akai hnoya in hnam hnoi to lo turin an shat te rani kumsang ni somni pani chung khan longlai police ten thu boy za lu za som pariat an nei kumsang ni somni pani liam ta chung khan longlai police te chuan thu boy chen sang sang somli pakwa thu boy za lu na somni pasari an neya heng singa hian ruk ruk thu boy tamberin thu boy som thum za lu ani a ruihlo le akai hnoi dan bo chatna NDNPS Act hnoya thu boy zalu som paruk omin thu boy zalu zinga twal that thu boy patni mi patmei chatna lam hoi thu boy pathum ba ka Arm Act hnoya thu boy pathum zalu ani bok Longlai Police Department in thu boy chen sang sang somli pakwa an zalu zinga Indian Penal Code IPC hnoya thu boy somriat pasari zalu ni in nan IPC hnoya thu boy somthum pakhat zalu ani a heng thu boy zalu zinga hian IPC hnoya thiam lap chantir mi somthum pathum amin nan IPC hnoya mi panga an ombok ani Longlai district tham chunga hian police station panga Longlai sangau vasei kai borapan suri le chongtesi police station amin outpost panni Bualpui NG le untlang sauta ombokin bit post pakhat diltlang sauta ombok ani Bangladesh boy na awanga sahim na zonga Longlai district alo lut mi zathum samsari patni an tingto Bangladesh Chittagong Hill Tracks aku Kichin National Army KNA ten thunei na sangjok an nya tawanga boy na thling awanga Bangladesh atanga an sahim na zonga Longlai district chunga tlan lut mi zathum samsari patni an tingto kumkalta sangni samni patni November mi samni khan ratlan sahni samsari pali chuan parvatri an thlinga hemi nu hian tumli ron lu bel le in kalyam ta ninga ni khan mi somli panga an ron lut le a kumin sangni somni pathum chungin mi somruk patni an ron lu bel to ti border security force how to te chuan an soi heng ratlan te hi ni kum December thla khan Longlai district chung bathram pui chamdo project le maltanga te chung ko somli panga son ani a tundin huna parvatri be ka ratlan jani so pani an omme kani ratlan te hi atlang puin nu naw le kumlama upadeu to te anni deu veka sarkar chon athei ang angin chomdol na an thokrenga tlomngai pol le an bel khwa acheng ten chomdol na hi kongsang sangin an thokreng bok Bangladesh Refugee Relief Committee BRRC chuan nikum December nili atanga January ninga inkar chung khan Mizoram lo lutum Bangladesh ratlan te chu BSF mi ten voinga an lo dang kir ni in an saya BSF in Bangladesh lamaral tlan an dan kir zathi mi zakwa somthum panni an tlin to thu an saya an dan kir zinga mi pastor pakhat chu Bangladesh ramngot naya thi a nu pakhatin damdoi lam thiam omlona ramngot naya naw ashing bok ni in an soi POL reports Mizofet filling station a petrol MS liter khatcheng somkwa pasari le poisi somruk pangani in tungkar chungin liter sing hi sangli lo thlengin free sale pek chwa ani petrol XP hi liter khatcheng zapali le poisi somni pali ni in tungkar chungin lo thleng thar an nei lawa free sale pek chwa ani diesel HSD hi liter khatcheng somrat pathum le poisi somkwa paruk ni in tungkar chungin liter sing ruk alo thleng thara free sale pek chwa ani Mavula filling station a petrol MS liter khatcheng somkwa pasari le paisa somruk panga ani a tungkar chungin lo thleng thar an nei lawa liter sanga zariat somthum pahni hral chwani in free sale pek chwa ani diesel HSD hi liter khatcheng somrat pathum le paisa somkwa pariat ni in tungkar chungin liter singli sangni lo thleng thara liter singni sangli zasari somkwa hral chwani in free sale pek chwa ani LPG report MS Kuma Gas Agency tungkar chungin MS Kuma Gas Agency a erongbol na gas bur zathum somni pali lo thlengin commercial gas lo thleng thar om lo thung chanchin wat sai lai thlengin college venga erongbol na gas hi semmek ni in lo thleng le tur be sei po college venga semsun jom tur ani ang dundin huna erongbol na gas hi bur khacheng sang khazan hi som panga ani a commercial gas hi bur khacheng sang hi sali somthum ani
khati jong khatung kar chung longlai district thil thenglang sar zwal kan thlir ho the te chu hi e